minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin, radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Halaman 112. Nomor hadis yang ke-8 di bawah, di bawah. Bunyinya, wa an Aliin radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu an, masih masalah mamakai, dilarang mamakai sutra. Nang full sutranya tu lah, kada bacampur sadikit tu kada. Wa an Aliin radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, naha, melarang. Melarang di situ mungkin tu lah makruh. Nabi melarang, ada nang menyatakan haram jua pang. An lubsil qasiyyi, daripada mamakai qasiyyi. Itu kalau di dalam tu katarangannya di bawah tu nomor 4 jua. Itu hiya thiyabun mudla'atun. Pakaian tersebut fiha, nang bercampurnya tu mungkin kebanyakannya adalah harir, sutra. Amsalul urtuj yu'ta biha min Misri wa Syam. Nang didatangkan daripada negeri Mesir dan Syam. Pakaiannya tuh, bikinannya. Nah, kita sudah pelajari malam Ahad telah lalu tuh, itu bilanya sutra tadikit, kada papa mamakainya tuh. Jadi apakah sutranya tadi takumpul misalnya satu apa, satu tuyukan atau satu kain itu, atau tapisah-pisah, nang sekedar dua, tiga, tiga jari, empat jari kita semalam tuh. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil qasiyyi, malarang daripada mamakai qasi, wal mu'asfari, dan mamakai daripada mu'asfar. Mu'asfar itu kain nang dicelup ka dalam mu'asfar. Itu tumbuhan, model kaya kambang, kaina berubah warnanya, nang asalnya putih menjadi kuning. Itu mu'asfar ngarannya. Atau bahasa Arabnya usfur lah. Usfur itu tumbuhan yang sudah dikenal di negara-negara Arab situ. Jadi mungkin di daerah kita kadada ini. Nah, jadi larangannya mungkin sudah kadada lagi karena pakaian nang ada wadah kita ini kuningnya kada kuning hasil celupan daripada usfur tadi. Jadi nang dilarang itu larangannya karena dicelup lawan usfur tadi. Nang asalnya putih berubah menjadi kuning, itu nang dilarang. Jadi seandainya warna kita nang saat ini banyak nang warna kuning, itu lain celupan usfur tadi. Kada papa berarti. Jadi adalah sabuting lagi lah, itu usfur sabuting tanaman, kemudian nang kedua ada ngarannya za'faran. Nah, za'faran itu karena bila diculup kain tadi putih, karena berubah menjadi habang. Nah, itu za'faran. Jadi nang asal tadi nang putih, nang tadi diculup lawan usfur berubah menjadi kuning. Nah, kaina putih pulang diculup lawan za'faran berubah menjadi merah. Nah, pertanyaannya di situ tah, bolehlah mamakai pakaian nang merah? Nah, Nabi jar pernah mamakai daripada hullah. Hullah daripada warna kain nang warna merah. Jadi hullah di situ maksudnya kada murni warna merah tuh kada, bercampur ada jurat-juratnya. Di manakah les-lesnya tah? Kada nang sabigian habang tuh kada. Wah, ini kan macam-macam kalau tuan guru. Ada nang gurunya sabigian warna pink ada tuh. Sampai begelar Ustadz Pink. Orang Kaltim itu Al-Kutai ya kan, orang Kutai, Bang. Ada jua nang di Banjar tempat ulun kuning sabigian hon sampai ka kupiah, kupiah kuning. Jadi mun mamakai nang tekstual ini tuh lah, jadi kuning tersebut kada hasil daripada celupan daripada usfur tadi. Nah, berarti kada apa-apa. Ada pulang kena Ustadz Mirah jadi Banjar jua pada ulun tadi gitu. Takumpul kena hijau ada kan, iya. Hijau jadi Power Ranger kan itu. Nah, tapi pakaian yang paling disukai Nabi Muhammad adalah warna putih. Itu paling suka Nabi dah. Bahkan sangat dianjurkan memakai baju putih itu ketika sholat Jumat. Jakanya bisa tuh lah kupiah putih, kemudian pulang gamisnya putih. Jaka misal balain antara baju atasan lawan tapih, kaina atasan putih, tapihnya warna putih. Sampai kaina surbannya warna putih. Bahkan jar Habib Umar tuh bilanya waktu sembahyang Jumat itu bahkannya tuh tongkatnya aja warna putih. Udahnya utasnya warna putih. Nang jangan apa jar? Nang tadi jangan warna habang sabigian, jangan. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, ulama di situ menyebutkan, sidin kada katuju, ini maaf nih lah, ini menyampaikan aja tuh. Ini tapi tingkatannya kada haram jua pang. Sidin kada senang atau makruh pakaian itu warna habang sabigian atau kandaraan itu warna habang sabigian. Banyak kalau nang hobi kandaraan warna habang cerah. Makanya Nabi Muhammad itu kandaraan sidin warnanya warna putih. Palisah aja di negara Arab situ. Di Makkah kah, di Madinah kah, nang terbanyak warnanya tuh hinggan warna putih. Bahkan taksi-taksinya, kita hendak ke sini berangkat, kan ada taksinya tah, hinggan warna putih. Maka sama mobilnya pulang, tinggal lagi maminandui lawang mobilnya tuh nomor berapa. Karena memang kesukaan Nabi Muhammad, kendaraan pun sampai warna putih. Apa kendaraan Nabi Muhammad? Himar ah ngarannya tah. Ada pulang ngarannya dul-dul jar di dalam Syifa tah, Kitabus Syifa tah. Bangaran, ini binatang pang. Jadi bagus saja binatang tuh dingarani kucing tuh, siapa kah ngarannya kan itulah. Nabi Muhammad tuh bangaran tuh, kendaraan sidin bangaran, ngarannya dul-dul. Dul-dul, lain dudul lain. Itu benda hidup pang misalnya tuh. Nah, ada yang menyatakan pulang haramnya tadi diwarnai dengan za'faran atau usfur tadi ketika orang berihram. Itu haramnya di situ aja pintangannya. Nah, lain pada itu jar yang termasuk Imam Syafi'i itu membolehkan kisahnya teh. Jadi larangan tuh sebuting aja jar kisahnya. Hadis nang disampaikan Sayyidina Ali ini nah, nang nomor 8 nih. Nang artinya naha, apa, anna Rasulullah sallam naha an lubsil qasi wal usfur. Jadi ini riwayatnya hadisnya umum tuh lah, larangannya tuh umum. Kada ada pengecualian, kada ada alasan apa-apa tah. Jadi jar sidin jangan mun kawa warna kuning nang dicelup daripada usfur tadi. Ya macam-macam aja lah. Seseorang tuh ada nang katuju warna habang, ada tak? Ada nang katuju warna kuning, ada aja gitu. Warna hijau, ada nang warna hirang aja. Cuman nang terbaik di antara warna-warna itu adalah warna putih. Nah, makanya kain kapan tuh, pian mun handak warna kapannya warna hirang, ayu sih itu. Kalau enak malah lain karena ada mati di lumbu kena. Kita pundut lawan kain kuning ya jar, ayu ha. Kada apa-apa jua ha. Nang penting mayat itu dipundut salapis kah, itu nang wajibnya tuh. Nang penting manutup auratnya. Apa sabigian tubuhnya. Adapun nang tiga sampai lima jar bibinian, bilanya bibinian lima atau bilanya lalakian tuh tiga, itu sunahnya aja tah. Tapi nang iyanya pundut sabigian, pais. Warnanya tasarah aja. Cuman nang afdalnya, nang paling bagus warna itu adalah nang disukai Nabi Muhammad pulang adalah warna putih. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini Imam Muslim. Kemudian nomor 9 pulang hadisnya halaman 113. Wa an Abdullah ibni Amrin radhiyallahu anhu, daripada Abdullah bin Amr. Makanya Ibnu Amr bisa nih lah disebut. Qala, beliau berkata, ra'a Aliyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat lawan aku jar kisahnya, an-nabiyyu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mancangangi aku, melihat lawan aku berpakaian saubaini, dua pakaian, muasfaraini, nang diwarna celupi warna kuning pulang. Nah, ini di zaman Nabi tuh terjadi sahabat nang bernama Abdullah bin Amr itu memakai pakaian, dua pakaian nang dicelup dengan nang warna kuning tadi dengan usfur. Nabi berucap, setelah Nabi cangang tadi, ujar Nabi, qala, faqala, "Ummuka amaratka bihadza?" Itu pertanyaan. Ujar Nabi, "Ummuka, mama kam ah, amaratka bihadza, dengan memakai pakaian ini. Jadi ikam warna-warna kuning nang ikam pakai ini nang dicelup lawan usfur tadi. Uma kam ah manyuruh ah?" Nah, bahasanya tuh napa? Ini pakaian lain pakaian buhan lalakian. Bila pakaian dicelup dengan warna kuning, ujar Nabi, itu pakaian bibinian, jangan dipakai. Pertama, tasyabbuh bin nisa dahulu tah. Nang kedua, larangan apa? Dicelup lawan warna kuning tadi, lawan usfur tadi nang ditegah tah. Nang dua buting tah. Dan nang ketiga tambahan lagi napa? Pakaian kuning tadi nang dicelup dengan usfur itu, jar, pakaian orang-orang kafir. Fala talbasha, jangan dipakai, ujar Nabi. Jangan dipakai. Nah, cuman daerah kita kada ada lah. Jadi kuningnya tuh kada warna kuning warna usfur tadi, kada. Lain kisah itu. Masing-masing teh. Ada nang hobi warna kuning, ya nang motor sampai ke motor-motor warna kuning. Pangaramat. Rawahu Muslimun, meriwayatkan hadis ini pulang Imam Muslim. Jadi dua hadis ini yang kita baca ini sudah berarti riwayatnya riwayat hadis nang sahih. Kawa dijadikan dalil. Jadi nang mana pakaian bibinian tuh lah jangan dipakai oleh lalakian. Contoh, kaina ada tapih khusus bibinian, lalakian jangan memakai. Ada jua plat ulun sandal bibinian khusus gasan bibinian, lalakian memakai jua jangan jua. Karena jadi tasyabbuh bin nisa kaina. Maka sandal bibinian tuh plat ulun bagus-bagus, sandal bibinian tuh potongannya tuh bagus-bagus, sandal nang murah tuh kalau tuh 40.000 tuh. Nah, sandal lalakian kurang bagusnya. Atau misalnya kaina tapih, tapih lalakian, kaina bibinian jangan umpat mamakai, inya tanyaman pang libar, jadi ih libar ya. Cuman nang ditahagakan ni kalu-kalu tasyabbuh birrijal pulang. Jadi bibinian pun dilarang menyerupai lawan lalakian. Jadi di zaman Nabi itulah ada ngarannya haid. Haid. Haid itu sampai-sampai jar Nabi ini termasuk ulul irbah minar rijal. Ulul irbah minar rijal itu maksudnya ini lalakian tapi kayaknya kada bernafsu dengan bibinian. Ngarannya haid. Bahasa kitanya apa ya? Babanciran potongan lah. Nah, jadi bajalannya pina lebay, bapandirnya pina bibini, esnya tuh pina timbul banar. Jadi sampai Nabi Muhammad lawan nang si haid tadi tuh, nang disangka Nabi ini tamasuk nang kada bernafsu, bersyahwat lawan bibinian, lawan bini Nabi itu, sampai jar Nabi silahkan masuk ke dalam rumah Nabi. Jadinya bebas keluar masuk rumah Nabi itu lawan bergabung lawan bini Nabi Muhammad tuh. Nang ulul irbah minar rijal tadi. Sampai-sampai jar Nabi dianggap Nabi bibini tah. Tapi ternyata babaya, apa, ketika mengisahkan bentuk tubuh bibinian, oh, di situlah timbul, oh, jar Nabi beisi nafsu jua berarti ini. Nah, mulai saat itulah haid tadi kada diperbolehkan lagi oleh Nabi masuk ke dalam rumah Nabi bergabung lawan bibini Nabi. Kada boleh. Bahkan itu jar diandak Nabi di apa ngarannya, di pagunungan. Dijauhakan pada perkampungan. Nang khawatir kalau menjangkit nih. Kan kayaknya seikung haja nang jadi bibincungannya, paampihannya banyak. Saminggu bakawan jadi am. Sampai kena bilanya saminggu sakali turun ka Madinah, kota Madinahnya napa? Hanyar kena di situnya minta makanan atau mempersiapakan makanan sampai samingguan pulang naik pulang kena. Kemudian hadis yang nomor 10. Wa an Asma'a binti Abi Bakrin radhiyallahu anha. Daripada Sayyidina Asma, Sayyidatuna Asma binti anaknya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Ini istrinya Zubair bin Awam lah. Asma binti Abu Bakar. Itu meriwayatkan hadis ini. Istrinya Zubair bin Awam. Annaha akhrajat jubbata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya Asma tadi pernah mengeluarkan jubahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jubah itu ya ini nah. Ini jubah ngarannya. Kalau di dalam sampai panjang kada bapotong kayak ini gamis ngarannya. Komis lah. Kalau bahasa Arabnya tuh komis, tapi orang Arab kada kawa menyambat kop, jadi gamis. Nah, di luar gamis itu kaina ada jubah. Atau kaina gagantian daripada jubah nih, kalau bahasa wahininya tuh ada ngarannya mislah. Nang pina kuning-kuning rajin, sirit-sirit di sininya tuh mislah ngarannya. Biasa jadi imam tuh, biasa itu nang dipakai nang oleh imam-imam Masjid Nabawi, Masjid apa, Masjid Makkah, Masjidil Haram tuh. Itu ngarannya mislah. Tergantung harganya tuh. Nah, itu pernah daripada Asma tadi mengeluarkan pakaian jubah Nabi, jubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makfufatal jaibi, rupanya kantong baju nih, jaib ini kan kantong baju nih. Nah, ini kantongnya nih, cuman di luar. Itu terbikin karena telah makfufah tuh ini nah tambalan ininya nah makfufah, makfufah al jaib. Tambalan kantong. Jadi kantong diandak di luar kan ini nah. Biasa kita babaju tarjan ada kalau tambalan sini. Nah, ada betambal apa maksudnya tuh ini kain hanya diulai kantong, itu ngarannya makfufah al jaib. Kemudian pulang wal kummain, dua lengannya ini. Ini nah, ujungnya. Wal farjain, kemudian pulang dua belahan jubah tadi. Ini belahannya ini nah. Ini belah satu, kemudian belah dua. Ngarannya apa? Farjain. Jadi ini tadi lah tambalan daripada kantong, kemudian ujung daripada lengan baju Nabi Muhammad kanan kiri, kemudian ada bebelahan ini sampai ke bawah itu jua farjain tadi, itu terbuat daripada atau dicampur daripada bid dibaji dengan bersulam sutra. Jadi Nabi Muhammad pernah memakai tambalan kantong tadi sulamannya daripada sutra. Kemudian pulang babalahan ininya sampai ke bawah mulai atas itu sutra. Dan ujung-ujungnya ini pun sutra jua. Berarti napa? Berarti boleh. Kanapa garang jar? Mun dihitung-hitung dari sini sampai ke sini tadi, nah ini pulang tatambalannya, kemudian di ujung-ujung tadi dihitung-hitung dikit saja. Nah, berarti mamakai sutra nang dikit kadar ukurannya boleh. Karena Nabi Muhammad pernah beisian jubah. Nah, kisahnya tuh nang diungkai Asma binti Abu Bakar tadi. Berarti itu dipakai Nabi Muhammad, berarti hukumnya boleh lah. Rawahu Abu Daud. Wa asluhu fi Muslimin. Asalnya di dalam riwayat Imam Muslim. Wa zada, dan tambahan lagi, kanat inda Aisyah. Asalnya jubah tersebut di rumahnya Sayyidah Aisyah. Hatta qubidat, sampai dicabut roh Sayyidah Aisyah. Jadi rupanya tadudi lah Asma ni meninggal tadahulu Aisyah. Nah, di sinilah Aisyah tuh jar kisahnya tuh lah, asalnya tuh Aisyah anaknya Abu Bakar jua. Si Asma anak Abu Bakar jua. Jadi badangsanak nih. Waktu wafat Rasulullah itu pas posisi di mana sidin wafat, di situlah sidin dikubur. Berarti waktu Nabi Muhammad meninggal di rumah Sayyidah Aisyah di Madinah. Wayah ini karena ada perluasan sampai-sampai makam Nabi Muhammad masuk ke dalam Masjid Nabawi. Dahulu kada. Dahulu ini Masjid Nabawi, halus saja pang masih dahulu. Nah, di sebelah dinding itu rumah Sayyidah Aisyah. Kemudian bini-bini nang lain bakas itu, bakas itu, bakas itu, bakas itu tuh. Karena orang tuh lah bila bamadu kada boleh mangumpulakan satu rumah lawan bini-bini nang lain tadi kecuali ridho sabarataan. Kecuali ridho istri barataan tuh. Makanya Nabi Muhammad tuh rumah sabuah si anu, sabuah si anu. Nah, waktu wafat Nabi Muhammad, kubur di situ. Pintangan sarirnya Sayyidah Aisyah. Kemudian pulang wafat Abu Bakar, kubur pulang di situ. Cuman kuburnya Nabi Muhammad itu tamaju daripada kubur Abu Bakar. Jadi Abu Bakar misalnya situ kiblat tuh lah, kapala Nabi sini, Abu Bakar baundur sedikit kapala. Kayak itu gambarnya tuh. Makanya pian mun takana dapat rajaki kawa ziarah ke Madinah tuh kena tuh ada lubang tuh tagonol sedikit. Nah, itu berarti persis di muka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu muha Nabi Muhammad. Kemudian ada lubang berikutnya nang dua ke belakang, itu pertama pas pintangan kapalanya Abu Bakar Siddiq lawan Umar bin Khattab. Nah, ketika Umar bin Khattab itulah meninggal jar kisahnya. Nah, di situlah Umar lawan Abdullah bin Umar bapadah lawan Sayyidah Aisyah. Ya Ummal Mukminin, ujar Abdullah nih kan, Umar sudah dirawis dan lah parut, parak mati sudah nih. Terjadinya tuh kan waktu salat subuh, waktu mangkat takbir sembahyang subuh maimami, ternyata ada di muka rupanya di mihrab tuh sudah bahadangan orang-orang kafir manikam dari depan tadi karena kadap, kada balampu nang kaini pang, kada. Nah, rabit parut sidin. Bahkan kalau kada salah riwayatnya tuh paparutan pagat. Buktinya napa jar, waktu maminum susu ini kan kasukaan Nabi Muhammad tuh kan laban susu. Nah, terakhir jar Abdullah, jar Umar bin Khattab handak minum susu terakhir nah. Kan rupanya ini kaganangan Nabi Muhammad katuju minum susu, handak pang minum susu terakhir. Jadi apa hobi kita kada tuh? Cuman ada pendapat, ada bocoran tadi tuh lah. Bujuran kah tuh? Apel jar dimakan waktu handak mati supaya nyaman dicabut roh jar. Gimana lah hitam putihnya tuh? Apel handak mati dimakan. Jadi waktu nang sakarat itu jar Sayyidina Umar bapasan lawan Abdullah bin Umar tadi, padahkan pang lawan Sayyidah Aisyah, mun aku bamakam di situ bolehlah. Sementara kan makam ini Nabi Muhammad, Abu Bakar sudah ada, posisi sabuting kosong lagi nih. Bolehlah aku bamakam di situ. Padahal nang makam itu tadi rencana Sayyidah Aisyah, ketika wafat Aisyah kan dikubur di situ, jadi takumpul mana kuitan seorang di situ takumpul, kemudian laki seorang pulang Nabi Muhammad tadi. Nah, ujar Sayyidah Aisyah ketika Sayyidina Umar tadi sakarat, beritanya sudah tersebar jua, parak meninggal dunia sudah. Ujar Sayyidah Aisyah, silahkan bakubur di situ. Nah, satu udah tah. Udah. Kemudian sudah mendengar jawaban, ujarnya Umar bin Khattab, kaina Abdullah lah, sakali lagi nak lah batakun lawan Sayyidah Aisyah, lamun aku nih sudah meninggal kaina jar Sayyidina Umar, bapadah sakali lagi. Nya lain lah, urang tuh masih ada, bagus saja kisahnya. Tapi mun sudah meninggal lah barang. Ya kalo? Ih, babaya meninggal saikung, hancur am udah. Kula babagi warisan barabut. Ih, lagi ada hidin pina damai-damai haja. Kada wani pang. Ih, Sayyidah Aisyah nih, rahatan aku hidup, ih, maijinakan, coba pang kaina aku rahatan meninggal kaina bujur masih maijinakan kada kah? Nah, waktu Sayyidina Umar meninggal, datang pulang sakali Abdullah tadi, nah anak nih, lawan Sayyidah Aisyah. Bolehlah abah bakubur di situ tadi, ujar Sayyidah Aisyah, silahkan pulang. Jadi kada tarubah pandir teh. Ya nang bakubur di situ tah. Jadi sampai sahabat tuh lah nang handak banar berdekatan dengan Nabi Muhammad, bakubur pun sampai berdekatan dengan Nabi Muhammad. Jadi jar Sayyidah Aisyah, silahkan Sayyidina Umar bakubur di sini, aku bakalah ka Baqi situ. Terjauh sedikit lah. Dan rencana tadi di parak kubur Nabi sana itu. Cuman apa ngarannya tuh kalau ditalakin apa ya, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum jar, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Jar panalakinan rajin tuh lah waktunya membaca talakin tuh, minha khalaqnakum, dari tanah sinilah engkau dijadikan, wa fiha nu'idukum, kaina pulang ka sini pulang dibulikakan. Ka mana Jibril dahulu maambil saripati tanah kita, ka situ tabulik kubur kita. Dan kita kada urang rantau sakalinya, badiam di rantau sampai meninggal di rantau, bakubur di rantau. Rupanya bahari Jibril maambilakan saripati tanah kita di rantau, dicampur lawan sperma abah mama kita. Itu kada kawa dianu-anu tuh jar lah. Makanya di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin tuh, di antara kurang adabnya kita tuh jar kaina baulah lubang kubur badahulu. Kada tahu kita di situ abah kubur kada kah? Tantu kawa di situ meninggal. Kalau rahatan umrah meninggal, kan bagus di situ bapatak ya. Nah, kemudian Sayyidah Aisyah tadi qubidat hatta qubidat faqabattuha. Sampai diwafatkan Sayyidah Aisyah tadi, faqabattuha, diambil oleh Asma tadi pakaian tadi. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi itu memakai pakaian tadi nang terbikin tercampur daripada sulaman sutra, yalbasuha, dipakai Nabi, fanahnu naghsiluha lil marda. Kami basuh lawan inya untuk mengambil berkat kalau pakaian lil marda, untuk orang-orang yang sakit, yustashfa biha, akan disembuhkanlah dengan sebab basuhan daripada jubah Nabi tadi. Jadi ini diambil berkat lah di zaman Nabi nih. Jadi bibini mariwayatakan tah, boleh mengambil berkat, boleh pakaian Nabi tadi dibasuh, kemudian banyunya gasan orang nang sakit. Nah, jadi ini mulai bahari di zaman Nabi pulang, pakaiannya sudah Nabi meninggal dirandam karena gasan orang nang sakit sembuh daripada sakitnya. Dan ini pun pernah jua kejadiannya kalau waktu Sayyidina Yusuf, Nabi Yusuf alaihissalam. Itu kan bisi kuitan ngarannya Nabi Ayub. Ayub ini terpisah dengan Yusuf menangis. Sampai habis banyu mata, nang ada keluar darah lagi. Bila sudah banyu mata habis, darah keluar, otomatis buta permanen. Kada melihat lagi tuh Nabi Yakub tuh. Ini nang rancak ulama-ulama kita tuh lah nang mahabbahnya lawan Nabi Muhammad tuh. Sudah manangis rindu lawan Nabi Muhammad, habis sudah banyu mata, tinggal darah lagi. Hanyar buta. Habib Ali di antaranya tuh. Ada syairnya tuh. Sampai jar Nabi Yusuf kisahnya, waktu Nabi Yusuf sudah jadi raja, nah ini baju, nah baju gamis. Rupanya baju gamis itu nang dahulu dipakaiakan kepada apa? Kepada Nabi Ibrahim alaihissalam nang waktu dicaburakan ke dalam api oleh Raja Namrud. Siapa? Jibril mamakaiannya. Jadi selamat daripada terbakar dalam api situ. Kemudian sampai kepada Nabi Yusuf, berpindah jubah tadi dipakai oleh Nabi Yusuf sampai jadi raja. Mendengar abah buta, nah jar Nabi Yusuf, ini nah bawakan gasan abah. Gamis tadi kena sapuakan ka muha abah nang buta, sakalinya malihat, langsung malihat. Jadi ini maambil berkat sudah ada mulai zaman Nabi Yusuf, di dalam Quran sudah ada bunyinya, kemudian sampai Nabi Muhammad. Jubah Nabi Muhammad ada nang garing dibasuhakan, banyunya dipakai. Ampih sembuh daripada sakitnya. Nah, jadi Quran ada ya kalo lah, hadisnya ada. Lengkap sudah dalil kita tuh. Wa zadal Bukhari fil Adabil Mufrad, kemudian Imam Bukhari menambahkan di dalam kitab sidin yang berjudul Adabul Mufrad tentang hadis adab-adab, bunyinya wa kana yalbasuha lil wafdi wal jumu'ati. Nabi Muhammad itu memakai baju tadi nang bersulam sutra, itu dipakai sidin waktu tertentu, yaitu lil wafdi, ketika menemui tamu utusan delegasi. Kalau di Madinah itu ada tihang ngarannya Ustuanatul Wafud. Ini nang kebagian kena gasan bibinian. Bubuhan Babun Nisa tah. Nah, jadi pian nang biasa ke Madinah, nang pernah sudah ke Raudhah, itu tihang ada nang batempel di dinding, di dinding napa, antara masigit lawan makam Nabi Muhammad tah. Ya kemudian tuh dinding nah, itu makam Nabi Muhammad tuh lah. Nah, batimpel sabalah kaya itu nah. Cungul sabalah itu nah. Ada nang sabigian kan kada. Itu kena ada tulisan pertama Ustuanah Al-Haris ya kan tah. Ustuanah Al-Wafud ada. Jadi Ustuanah Wafud itu baharinya Nabi Muhammad jar bila menyambut tamu sidin basandar di tihang situ. Kalau kada salah lah, Sarir dahulu. Haris hanyar Wafud. Jadi urutannya tah. Delapan nah tihang nang sejarahnya ada di dalam Masjid Nabawi itu, anam kah? Jadi bilanya antara Wafud inilah tihang Wafud nih lawan tihang apa? Haris itu pintu keluar masuk Nabi Muhammad ke masjid lawan ke rumah Nabi Siti Aisyah tadi itu. Cuman oleh orang-orang Makkah wahini, Wahabi di situ, ditutupnya pintu tadi lawan rak Quran. Jadi kada kelihatan lagi pintu masuknya. Jadi sebenarnya pintu masuk Nabi itu di situ tadi kisahnya. Ya sabalah dia, sabalah ini kan masjid, sabalahnya rumah. Jadi bila ada kena utusan tamu-tamu negara dihadapi Nabi, Nabi berpakaian daripada sutra tadi. Jadi maksudnya apa? Sunat bila ada tamu, apalagi tamunya besar, pakaian bagus-bagus. Sunat. Bahkan kalau di dalam kitab At-Tibu fil Islam, itu bahkan wajib lagi apabila umara-umara berpakaian yang bagus-bagus, itu termasuk wajib kena. Kalau pakaian bubuhan Saudi itu ya yang tadi itu lah mislah no. Gelubur, gelubur, orang kita mamakai lucu aja jadinya. Awak halus badahulu, randah ha pulang. Ada orang tuh mana tinggi, kena gemuk ha pulang. Jadi tagas, ini awak halus mana randah ha pulang. Kira-kira tuh lah, kan berapa kata takonnya Abah Paujan tuh, berapa harganya tuh mislah nang itu dipakai buhan raja-raja tuh. Kira-kira sutranya enak kalau tuh. Ya ulun biasa melihat nih nang imamah nang warna kuning tuh. Harganya tuh 1.800 rial. 1.800 rial. Ini nang biasa bubuhan Makawi-Makawi mamakai imamahnya tuh nah. Itu mun 1.800 rial, mun 4.000 aja 8 juta berapa yuk? Sabuah sapida motor. Kenapa? Oh, inya misalnya menghadapi tamu negara, silahkan berbagus-bagus. Ini umara bagus. Tuan guru bagus saja jua. Wa kana yalbasuha, Nabi memakainya ketika menemui tamu tadi adalah lil wafdi wal jumu'ati. Nah, kemudian nang dipakai Nabi tadi pulang pakaian tersebut nang bersulam sutra, jubah tadi itu dipakai Nabi ketika sholat Jumat. Nah, jadi bila hari Jumat bagusi pakaian, mun kawa warna putih. Gamis putih, imamah putih, bulang putih, handak bejubah silakan bejubah putih. Karena napa? Karena Jumat tu hari raya bagi umat Nabi Muhammad. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Warada 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyam wa idul muslimin. Idul muslimin. Disuruh babagus-bagus. Dahulu ti jar lah kisah nih dahulu. Di zaman Nabi Muhammad itu mana masjidnya halus, 16, abalang tu 16 kalau kada salah itu nah lah. Kemudian dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan itu 22 meter kalau kada salah tuh. Itu kayak 22 lebar ke belakang 16, itu raudhah tuh. Kalau wahini diketahuani apa dengan karpet warna hijau aja. Jadi nang dahulu itu masjid pertama atapnya rendah, hari panas, ba-AC kada. Jadi jar Nabi, babaya Nabi mahutbah pulang, dan saat itu masih mimbarnya masih randah aja jua. Kada nang kaya wahini, apalagi kaya di Sabila tu sing tinggian. Apalagi kaya masjid-masjid nang tangganya sing banyakan anaknya tuh. Jadi dahulu tu jar nang mana di pagunungan, nang gawiannya menggembala kambing-kambing, turunan tuh bajumahat wajib kan. Turunan, takumpul di situ. Mana sempit, sasak, macam-macam bau katiak. Macam-macam bau asam-asam. Simpang tiga. Jadi jar bilanya jaka misal lawang di situ, manampur lawang di situ karena bau nang di sini kala Nabi no. Jadi kala Nabi tatuyuknya. Oh, bau ini, he, ke sini naiknya. Kemudian pulang bila situ nang betampur sini pulang naiknya ke situ. Jadi jar Nabi kalau kaya ini kisahnya, lah jar Nabi, bila handak sumbayang Jumat mandi jar Nabi. Apalagi mandinya tuh nang bagus parak banar tulak bajumahat sudah atau sebelum tulak mandi. Kan sunat mandi itu bisukan. Terbit matahari sudah sunat ya kalo lah. Kasungsungan mun satangah 7. Sawat bagawian ini itu pulang, itu pulang, macam-macam tababau pulang kena. Ujar Nabi kena nang afdalnya parak bajumahat. Supaya napa? Kita perkumpulan orang banyak misalnya Nabi kan macam-macam kena nih aromanya. Nah, makanya jar Nabi pertama mandi dahulu. Mun ada minyak harum, pakai minyak harum. Karena Nabi itu memang katuju baminyak harum tuh lah. Padahal awak Nabi itu, apa, tubuh Nabi itu keringatnya pun harum jua. Bahkan ada sahabat perempuan yang mengumpulakan daripada apa, paluhnya Nabi tadi dikumpulakan dibuat dalam botol, bilanya handak sumbahyang palitakan kena. Lain kalau nilainya orang sumbahyang baminyak harum lawan kada baminyak harum lain nilainya. Apalagi kena ada bacaannya waktu baminyak harum. Tuntung mamalit kena nah. Ayo, minyak harumnya. Di dalam. Tuntung mamalit kena sapuan ka tangan sini. Hanyar sapuakan, hanyar baca. Allahumma zid. Allahumma kama an'amta fazid. Itu bacaannya tuh lah. Allahumma kama an'amta fazid. Allahumma kama an'amta fazid. Hanyar tambahannya innal aisya aisyul akhirah. Innal aisya aisyul akhirah. Apa jua kah? Ya, sapu tangannya, tangan itu bila handak mahantai sa anu apa lawan ini nah. Jadi kena bila handak menyapukan, sebelum disapukan bacakan dulu. Allahumma kama an'amta fazid, innal aisya aisyul akhirah. Hanyar sapukan. Dan itu bacaan ketika mencium bau minyak harum tuh. Nah, itu dianjurkan sekali waktu kita perkumpulan orang-orang banyak, apalagi seperti hari raya, hari Jumat. Penting. Sunat. Nah, kemudian itu tambahan-tambahannya tuh waktu sembahyang bila memakai ini tambahan pahalanya, nah, karena memakai nang sunah-sunah. Nah, habis itulah masalah daripada babul libas, pakaian tadi. Kemudian masuk kepada kitabul janaiz, masalah jenazah. Lawas ya kalau lah, kada ada nang mati di Lumbun nih. Pinanya lawas pang. Maka bila sakali ada nang mati, batiga jar buhannya. Hanyar baalih ka Parintis pulang. Kada jua pang. Kemudian halaman 114, Kitabul Janaizi, kitab janais. Bila dibaca janais, orang mati. Bila dibaca jinais, itu tanduan gasan orang mati. Nah, jadi bahasa Arab kaya bahasa, sabuting baris saja taka bawah lain artinya. Kan barataan mati. Barataan mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap diri pasti merasakan mati. Kaya apakah itulah rasanya mati itu? 3000 tahun lah, berapa? 30 tahun lah. Masih aja terasa lagi jar. 30 tahun tuh masih aja terasa lagi sakitnya sakarat itu. Itu pernah Sayyidina Isa, Nabi Isa pernah menghidupakan orang yang sudah mati berapa tahun? 30. Mulai mati tuh jar sampai dihidupakan kembali itu berapa? 30 tahun tadi masih terasa sakitnya sakarat itu. Maka inna lil maut la sakarat. Setiap kematian pasti ada sakaratnya. Barataan tuh. Bahkan Nabi Muhammad waktu dicabut sakit lah jar Nabi. Bapaling Jibril. Mulai itu jar Nabi jar lah berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ulun nah manyandangakan kebanyakan kesakitan umat ulun nah. Umat ulun ringanakan sakit. Jar Sayyidina Ali pang, paling nyaman rasa dicabut roh itu, paling nyaman sudah, paling ringan sudah maksudnya, itu kambing rahatan inya hidup dibalawiti. Nyaman lah kira-kira tuh, paling nyaman sudah jar tuh. Kada ada nang nyamannya kata aja udah. Kesimpulannya kada ada nang nyamannya. Nah, kenapa jadi ada hadis mamadahakan tah? Bila orang mati nang beriman, mati nang bagus itu kaina rohnya dicabut seperti mencabut rambut daripada tepung, galapung. Nyaman kada mencabut? Nyaman. Asal galapung jangan bercampur lawan banyu sudah. Nyut mencabut nyaman kira. Sakalinya napa? Oh, sakalinya dicarii jar lah mulai Fatihah sampai An-Nas di Quran kada ada dalilnya. Cuman ada sabuting dalilnya napa? Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa basyarun, in hadza illa malakun karim. Ini kisah Nabi Yusuf tuh jar lah. Waktu dikeluarkan oleh Ratu Jalekha, Jalekha kala keluarakan, sedangkan istri menteri-menteri tadi sedang menghiris buah. Buahnya sudah pagat, sampai ke tangan tahiris kada marasa. Tangan luka, bahkan berdarah, tahiris daging, kada marasa sakitnya. Kenapa? Karena melihat ketampanan Nabi Yusuf. Napa maksudnya di situ? Urang beriman tuh jar kaina bilanya sakaratul maut, kaina matanya tuh dijanakakan lawan surga kaitu nah. Makanya pina manciling. Barataan tak? Urang manciling ini mati kada baik, kada, itu barataan aja karena jar Nabi, roh itu bila keluar mata mairingi kaitu nah. Makanya bilanya sudah selesai, rohnya sudah dicabut, kaina tutup mata tadi dengan bacaan Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tutup. Nya dasar tabuka. Nya mairingi lawan roh tadi pang nang malihat nah. Ujar tu lah, waktu dicabut tuh dasar sakit. Cuman kaina terbius dengan inya memandang lawan tempatnya di surga itu. Nah, kada merasa lagi tak. Nang padahal tadi tuh jakanya dihiris sakit, padih, bahkan ini terhiris sampai ke daging, badarahan itu kada merasa sakit. Kenapa? Terbius lawan ketampanan Nabi Yusuf. Bibinian tadi tah. An mudahan kita nih barang nang kaini nah. Rahatan inya mancabut, Azrail mancabut, saurang manjaniki jar Allah Ta'ala itu nah, tempat kam di surga nah. Rahatan mancabut selesai, habis kisah. Makanya di antara permintaan Guru Sekumpul tu jar, sebagaimana ya Allah, pian memasukkan roh ulun ke dalam tubuh ulun, ulun kada marasa, kaitu jua cabut roh ulun jangan sampai ulun marasa. Permintaan sidin tak. Barataan mati. Nang barataan aja tu. Cuman pabilanya wallahu alam. Mun kawa kaina pang jangan. Karena barataan haja yawaddu ahaduhum lau yu'ammar alfa sanah. Barataan manusia kapingin jakanya kawa baumur 1000 tahun. Pikirakan pian mun 1000 tahun kayapa ikungnya? Ikungnya tu kayapa? Nang 100 tahun haja kayapa ikungnya hudah? Mangalilo kalo. Ya mun 1000 tahun kayapa? Sampai Nabi Ibrahim tu jar lah badoa lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, ni Khalilur Rahman, kakasih Allah ni lah. Ya Allah, ulun jangan dimatiakan dahulu lah, kacuali ulun saurang nang handak mati," jar han. Jar Allah Ta'ala, "Ayu ha." Sakalinya bujur jua ai. Kada handak mati tu pang dahulu. Jakanya kada sidin saurang tu nang handak, "Ya Allah, ulun matiakan damini." Kenapa alasannya? Oh, sakalinya jar kaitulah, Allah Ta'ala handak mahabisakan, handak mencabut roh Nabi Ibrahim. Tentunya kan perjanjian tadi, jangan dicabut kecuali ulun nang handak dicabut. Eh, jar Tuhan. Tapi Tuhan kadanya kekurang cara ah. Sakalinya napa didatangakan Azrail bawujud manusia. Nah, jadi malaikat bisa manyerupa lawan manusia. Cuman syaratnya jar ulun semalam napa? Pertama lalakian, nang kadua bungas. Tapi ini wujudnya manusianya sudah tuha. Ya kan beda kuring apanya tuh kurang-kurang daripada Nabi Ibrahim tuh 2 tahun lah. 2 tahun kurangnya. Dah ai, babaya sampai ka situnya. Nabi Ibrahim ini terkenal Khalilur Rahman, urangnya katuju menjamu tamu. Bahkan beisian menara. Gasan apa jar manara, gasan bank kada, gasan manjanguk urang banar, ada nang di jalan nang dibawa makan baimbai nah. Nang kaitu, kita tutup lawang dahulu makanan. Ada nang bakatuk, Allahu Akbar jar hon. Jadi dikira tamu sembahyang masih lagi, hadangi ai, padahal urang manyuap lagi, hanyar sapiring. Bangkak mi kada makan. Jadi jar waktu nang bailang sakarat apa malaikat Azrail tu jar makan lawan dibari makani Nabi Ibrahim. Babaya makan handak manyulam ka muntung taka talinga jar makan luput jauh banar. Tujuan tu muntung. Nabi Ibrahim cangang kaitu nah dihadapi tuh. Babaya manyulamnya ka nang makanan tadi. Kasini jar buatnya. Salah tu artinya tu lah. Babaya manyuap pulang nang kadua, maka taka mata jar. Salah pulang kadua kalinya, sampai katiga kali hanyar bujur taka muntung mambuat. Babaya sampai ka muntung langsung takaluar pulang jar barangnya itu, itu, itu jua. Jaka misal jawau nang masuk, jawau jua nang kaluar. Kada berproduksi lagi sini. Jaka misal paparutan tu hancur udah. Jadi kada ada sangkut-sangkut ka mana-mana lagi, langsung kaluar. Sampai-sampai Nabi Ibrahim tu jar bingung maliatakan, "Kanapa pian maka kaini?" Marga tuha ah, bisa jar malaikat nah. Berapa umur? Saano. Berapa kurangnya pada Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim masih kurang 2 tahun lagi. Jar Nabi Ibrahim, "Mun ulun kaya pian ni tuha jua, kaya pian jua lah kira-kira." Bisa ai jar malaikat. Kan maiyakan kada, mangaramputakan kada itu bagus tu lah. Jadi kaya Balkis tuh, "Ka'annahu hu," jar. Imiya anu karajaan kam Balkis, jar Nabi Sulaiman, "Ka'annahu hu." Pinanya iya pang, pinanya. Iih kada, karamput kada, kalain kada jua. Kan itu bujur tuh, bagus tuh. Mangaramputakan kada. Apa ngarannya tuh, malainakan kada, mambujurakan kada. Ulun ditakoni urang ada kiswah nang hijau ulun pakai tuh. Itu guru jar nang itu nang di apa nang dipakaiakan di makam Nabi lah. Wallahu alam jar tuh. Pinanya, pinanya kada salah lagi tuh. Pinanya. Kan babaya tahu kurang 2 tahun lagi Nabi Ibrahim berdoa lawan Allah, "Ya Allah, lamun ulun tuha lagi nih 2 tahun lagi sama lawan ini, ulun indah mangalilu kaini. Ulun cabut roh wahini jua." Lah berubah malaikat tadi, nang asalnya bentuk tubuhnya manusia berubah malaikat, cabutnya maninggal Nabi Ibrahim. Kan mudah aja caranya bagi Allah tuh. Nang iyanya napa? Nang iyanya husnul khatimah. Itu nang iyanya. Jadi jar Imam Ghazali itu lah, aku jar Imam Ghazali kada takutan nang ngaran su'ul khatimah, kada takutan. Nya kan husnul khatimah mati baik lah, bila su'ul khatimah mati kada baik. Ujar Imam Ghazali, aku kada takutan lawan mati su'ul khatimah di sini. Jadi sampai ulama saat itu jar manentang perkataan Imam Ghazali nih. Oh, kenapa maka itu Imam Ghazali? Maka urang alim lah. Oh, sakalinya jar Imam Ghazali, nang kutakutakan itu sabuting sawabiqul apa? Su'ul sawabiq, su'us sawabiq. Kita ini sebelum kaina ada su'ul khatimah, ada catatan sudah nang terdahulu. Nang kita belum ada lagi napa catatan mati dalam keadaan kada baik. Itu nang kutakutan Imam Ghazali. Jadi apapun yang terjadi saat ini, nang sebelum-sebelumnya, nang akan datang itu sudah ada catatan, sudah di ilmu Allah Ta'ala, urang ini matinya baik kah, kada baik kah, sudah ada tuh. Nang kutakutakan tuh, jar Imam Ghazali itu teh nang di ilmu Allah Ta'ala tuh, Bursiah matinya kada baik di situ. Jadi sawabik khatimah, sabik khatam, gitu. Catatan terdahulu nih. Berarti nih kita bisa catatan. Hadis yang pertama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, Abu Hurairah nih. Nabi itulah bisi sahabat 124.000. Itu nang diketahui sahabat cuman 1.700-an aja tuh. Jadi banyak sahabat Nabi itu nang kada diketahui namanya tuh. Nang meritakan hadis pulang berapa ikung jua pulang hanyar tuh. Nah, di antara sahabat nang paling banyak riwayat hadis lawan Nabi Muhammad, walaupun ini terakhir masuk Islam jar, siapa? Abu Hurairah. Termasuk panudian tuh, kada sabiqul awalun tuh kada. Tapi waktu masuk Islamnya kada mau tapisah lawan Nabi. Di Masjid Nabawi aja, Ahlu Suffah termasuk nih. Ahlu Suffah. Ujar Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksiru dzikra hadimil ladzat al-maut. Aksiru, perbanyaklah, dzikra, mengingat-ingat, hadimi qati'il ladzati, yang memutus daripada kelezatan, yaitu kematian. Rancaki jar Nabi ingat lawan mati lah jar Nabi. Nang kita ni kebanyakan kada ingat lawan mati. Bailang lawan urang mati ya tuh kada ingat kan. Aku sadang. Urang mati, mau apa jadi kasih itu? Bayar iuran bener ya. Dalam baca Yasin enggak. Itu pang apa pulang? Kalangkangannya tatawannya jar kan. Jadi ini urang mati padahal harusnya nang menjadi pelajaran, menjadi nasihat. Ujar Nabi, kafa bil mauti mau'izah. Sebenarnya cukuplah jar Nabi dengan kematian tuh menjadi nasihat lawan kita tuh. Kada usah baucapnya, kada usah. Aku cagar mati jua, aku cagarnya itu harusnya tuh. Cuman ternyata kita kada ingat. Ini dikira kalau lah nang garing tuh haja hanyar mati. Itu kalau di dalam kitab Ihya Imam Ghazali itu. Dikira bila orang sehat aja jauh dari kematian. Nang garing makalahan hanyar handak mati katu kah? Kada jua. Hanyar bakawanan sini tadi. Hanyar kami betamuan, besalaman, macam-macam. Sakalinya babai bulik ke rumah meninggal. Bisa. Siaplah sudah. Siap kada siap kita. Siap kada siap terjadi. Makanya siap terus. Takutan kada boleh jajar lah, anu mati itu kada boleh takutan. Kayak orang bahari kan itu, baulah timbuk baganal, tanda pulang, penjaga pulang hibak, berapa kali lipat pulang penjaganya, lapisnya timbuknya tuh. Sakalinya nang ngaran malakal maut masuk ai inya. Mana nang liwat pintu situ masuknya inya. Ada kalau aja kisah itu 70 lapis sono temboknya, kemudian setiap lapis ada penjaganya, masuk hanya jua, jalan mana ikam jar han. Ujar malaikat, aku bebas ke mana kah. Malakal maut itulah modelnya lawan bigian dunia sabigian deh. Kaya modelnya di atas talam makanan gitu nah. Sini kah jumputnya, sini kah, sini kah, sini kah. Bebas saja nya. Kada nang, oh, kaina jar mun malakal maut mancabut situ, kababangnya bukah ka situ pulang lah jar. Kada kaya itu pang, batasan kita aja tuh. Nang inya bingung tuh kaya itu lah, di zaman Nabi Sulaiman tuh ada lalakian nang cagar dicabutnya rohnya tuh. Bingung malaikatnya sampai nang cangang kaya itu nah. Cagat matanya mencangangi. Jadi nang dicangangi ini bingung jua, siapa nang cangang nih, aku nih pina barandam cangang. Batakun lawan Nabi Sulaiman, ini siapa? Ujar Nabi Sulaiman, itu malakal maut bailang. Eh, napa macang banar aku aja handak mancabut roh koyo. Bisa ai jar Nabi Sulaiman. Ujar nang urang tadi kisahnya, mun kaya itu alih ulun jangan di sini lagi, jangan di Palestin, alih ulun ka India situ. Dialih dengan apa? Dengan mujizat Nabi Sulaiman nang angin tadi, satumat tapindah. Hilang jua malaikat tadi. Babai tampat kada tapi lawas, babulik malaikat. Ujar malakal maut nang Azrail tadi, Sulaiman, aku tarima kasih banar nah. Bingung Nabi Sulaiman, apa berterima kasih? Ujarnya malakal maut tadi, aku nih Sulaiman ini asalnya bingung. Urang nih nah 2 menit aja lagi mati. Samantara posisinya masih di Palestina. Janjinya matinya di India. Bingung aku nih, kaya apa inya bajalan kaya itu nah, mun mulai Palestina bajalan sampai ke ini kendaraan tercepat aja tuh, seandainya ada kereta api kada sampai lagi. Sakalinya ikam kaina mambantuakan lawan angin kam tu tadi tuh, karena satumat sampai ka situ tadi, sampai ka situ kok cabut aja balaluan karena sudah janjinya mati di situ. Nah, di sinilah kata-katanya di Quran, "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Kita kada tahu, seseorang tuh kada tahu matinya di mana, kaina caranya kada tahu. Di Lumbuah, Di pasar ah, dalam jamban ah, pulau gatah ah, macam-macam ai. Mun dalam jamban tapi husnul khatimah kada apa-apa. Ya dalam jamban. Rahatan mahajan ingat lawan Allah, mati sakalinya. Ih, handak tahu lah, jamban itu paling fokus bapikir di jamban tu handak tahu. Kadada mengganggu apa-apa dalam jamban tu. Makanya banyak pikiran nang cemerlang-cemerlang timbul gara-gara dalam jamban. Karena fokus di situ jar kisahnya. Nah, kuitan dulu maninggal di Pulau Gatah kan apa itu sudah janjinya, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kita kada tahu di mana tempat kita posisi maninggal, kada tahu. Nah, cuman nang jakanya bagus banar tuh, husnul khatimahnya tuh afiah jua pang maksudnya tuh. Kan ada orang minta husnul khatimah, sakalinya di tangah jalan maninggalnya. Orang maninggal di tangah jalan dirampak motor, syahid kala. Syahid kala. Bagus lah matinya di tangah jalan, awak hancur, sabalah jar. Mulai kapala nah dilindas saban, sabalah sampai kabalah batis pulang. Kada nyaman jua dilihat. Jadi nang sabuting lagi husnul khatimah, sabuting lawan afiah. Jakanya kawa mati di atas tilam haja. Sampai ka rumah, ya misal garing haja jua misalnya atau sampai, ya sampai di atas tilam meninggal dunia. Orang mati raruntuhan syahid. Biasa aja dahulu ada iblis menyerupa lawan orang biasa, manusia. Malihat orang di bawah bangunan nah handak runtuh nah sudah nah, miring sudah. Jidar ngarannya. Tembok. Ini semen misalnya bila gugur. Rupanya di bawah jidarnya ada nang banaung guring. Kanyamanan lah guring. Digaraknya. Jadi jar apa? Eh, bangun, bangun. Bangun. Orang guring udah. Jadi jarnya apa tadi? Kanapa maka digarak aku? Ini bangunan ini jarnya parak runtuh sudah. Inya kada tahu ini nang menggarak nih iblis, kada tahu. Tahunya ini seseorang orang baik, inya kada saja. Babaya baalih satumat awak, sakalinya brak rabah. Dibayangakannya jarnya jakanya aku masih guring di situ tadi, kada digarak sini tadi nah, mati aku, mati dalam kaguguran tembok tadi. Nah, sampainya baucap tarima kasih banar lah jar. Ikam siapa ngaran? Masmuk. Siapa nama ikam? Ujarnya aku iblis. Hah? Jarnya bingung. Maka manyalamatakan lawan aku, baiknya kalakuan kam. Oh, kadanya kaitu pang jar iblis. Lamun ikam tu guring di sini sampai timbuk tadi gugur, mati ikam, mati dalam keadaan syahid. Aku indah ikam mati syahid. Oh, jadi sadisnya tuh. Jadi jangan dikira lah bilanya berbuat baik tuh ada tuh nang mengurangi pahala kita. Disuruh oleh Nabi Muhammad kita memperbanyak ingat lawan kematian. Cuman ingat mati tarus pulang, kada kaubaran guring makan pulang kan. Jadi ada jua lupanya tuh lah. Jadi bagus jua kita ini dilupakan Tuhan pulang babahanu nih. Tapi rancak ingat lawan mati tuh. Pikirakan pian barabah tuh kujur batis tuh, kaina tuh kujur kaya itu tuh. Cuman bedanya tuh kujurnya tuh ja kaina bila mati tuh lah ini kada taangkat kaya ini lagi nah, kada cagat taka belakang tuh lagi nya, tamuyuh kaya itu nah. Mati tuh. Jadi pian kena handak mengetahui orang ini mati ya sudah kada kah. Bilanya batisnya tuh talintup ke bawah kaya itu nah, mati tuh. Kadang babuhan kita nih jar anu kiau guru ujiam jar. Ya ini mati ya udah kada kah. Nah, ulun kada bakawan lawan malaikat Azrail tuh banar. Jaka bakawan ulun takunakan kawa aja pang, kayapa Azrail habis sudah habis. Nah, ya tuh. Jadi mun handak mangiau bidan aja tuh lah. Ada denyut nadinya kadada kaya itu nah. Dinya ada aja lagi, belum lagi tuh. Lawan ini pina lamah nih nah. Hidung nih. Pina lamah aja tuh. Rawahu Tirmidzi wan Nasa'i wa sahhahu Ibnu Hibban. Nomor 2, wa an Anasin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam la yatamannayanna ahadukumul mauta li durrin nazala bih. Ini perhatikan kita. Jangan sampai jar Nabi, yatamannayanna, kalian itu berangan-angan, jangan sampai kita bercita-cita handak banar ahadukumu, salah satu kamu, salah seorang kamu, al mauta, mati. Kenapa? Lidurrin nazala bihi, karena ada kamudaratan yang bertempat di awaknya misalnya lawan inya. Inya dapat musibah, ya Allah, ulun handak mati aja udah nah, jar kada boleh tuh. Ya Allah, ulun garing kaina nah, capati aja matiakan ulun nah, kada boleh itu. Banyak kalo nang kaini, ulun ya Allah asa kada bisa hidup lagi ulun nah. Asa Hampa ulun nah. Matiakan ulun, kada boleh itu. Kada boleh itu. Ada kalo kisah perang apa itu, perang Badar, perang Uhud kah? Sahabat nang dikenal mati syahid, tapi jar Nabi masuk neraka. Sahabat nang tertulis syahid, jar kisahnya teh. Tapi jar Nabi inya tu neraka. Kenapa sakalinya? Rupanya waktu beperang tadi luka sampai ini kada tahan lagi, ini asa pina sakit banar luka tadi. Bunuh dirinya. Mati dalam keadaan bunuh diri. Itu jar Nabi nang menyebabkan neraka tu. Jadi mun dilihat inya mati beperang pang, dilihat tuh sakalinya inya seorang nang manusuk awaknya supaya capat mati. Kada boleh itu. Jangan kayak di film-film perang tuh, janganlah. Timbak aja aku jar supaya capat mati jar. Tadi itu rasakan dahulu. Sebenarnya orang merasakan mati syahid itu luar biasa nyamannya jar kisahnya tuh. Jakanya kawa orang tuh jar merasakan mati syahid, kawa hidup biasa pulang, handak beperang pulang, handak mati syahid pulang. Kada boleh itu. Jadi jangan adalah berangan-angan, bercita-cita, "Ya Allah, ulun matiakan haja, udah nah ulun garing kaya ini jua, udah nah. Ulun kehidupan kaya ini jua, ya Allah, matiakan haja." Kada, itu jangan. Itu ngarannya putus asa sudah. Kada ridho apa nang diberikan Allah Ta'ala lawan kita berarti itu. Fa in kana la budda mutamanniyan, lamun kada kawa kada jua jar sidin, mutamanniyan bercita-citalah. Nah, falyaqul, handaklah dia mangata, "Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li." Ya Allah, ahyini, hidupkan ulun, ma kanatil hayatu khairan li, salama hidup ulun tu baik bagi ulun, hidupakan haja ulun. Biar ulun sakit kaya ini nah, bila ulun keadaan kaya ini nah, hidupakan haja mun masih baik lawan ulun. Mun cagar kada baik lawan ulun, akhirnya ulun ada kena i'tirad lawan pian, lawan takdir pian kena, matiakan haja maksudnya. Wa tawaffani ma kanatil wafatu khairan li, dan matiakan ulun ketika wafat itu lebih baik bagi ulun. Jadi karena ada waktunya kita nih lah. Saat ini misalnya lebih baik di atas bumi karena ada nang lebih baik di dalam bumi kita. Nah, jadi mun kita ziarah atau jalan-jalan, alhamdulillah, mudahan tetap tah setiap subuh Jumahat kena ka kuburan tah. Banyak kuburan tuh nang basusun, basusun. Cuman tapirut-pirut jua pang susunannya palihat ulun. Ada nang takasini nah, jadi kada harakat tanah tuh. Nyakanya kaya orang wahini nang baulah pakuburan tuh kan rata ya kalu lah. Ada jua melihat di luar negeri tuh pakuburan karena atasnya kaca. Jadi kelihatan nang bangkai dalam nang kasiannya tuh lah. Tangkuraknya kelihatan hancurnya tuh. Ya, apa kata-katanya di ziarah tuh masuk kuburan tuh? "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Salam sejahtera atas kalian wahai penghuni kubur. Antum lana salaf, bubuhan pian badahulu mati dalam kubur masuk badahulu. Wa nahnu lakum taba, tapi kaina kami manyusul jua. Kadanya lawas lagi. Paling 50 tahun. Paling 50 tahun. Paling lawas. Ya, umur 50 ada yang 100 umur udah. Ya Nabi umur umatku tuh antara 60 70 itu aja. A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku tuh jar Nabi antara 70 60 itu aja. Labih 70, nah ya tuh udah bonus. Siapa kan? Wa tawaffani, dan matiakan ulun, ma kanatil wafatu khairan li. Muttafaqun alaih. Hadisnya sahih. Nomor 3, yang terakhir. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Buraidah radhiyallahu an, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al mu'minu, seorang mukmin itu, seorang nang mukmin itu, yamutu, dia kaina mati, bi iraqil jabini. Orang beriman tuh mati cirinya sabuting di antaranya napa? Dahinya kaina mengeluarkan peluh. Mati baik tuh. Makanya bila ada nang mati, perhatikan dahinya tuh. Oh, bapaluh lah, baik tuh. Itu ciri sabuting. Nya kalau kada salah cirinya tuh tiga. Nang kedua, hidung pina mangkar. Nang asalnya hidung tuh halus lah. Nah. Soalnya babai mati baluas ini kan. Iya tuh. Termasuk orang nang mati dalam rahmat Allah Ta'ala. Apa ya sabutingnya ya? Nangis lah, keluar air mata tuh. Ada pulang cirinya sebaliknya tuh. Cuman kalau saya dikisahkan gitu. Karena pian menjanaki, oh, ya, anu lah, nanti kada baik berarti jar. Dipandir kena pulang di. Nah, jadi bagus saja ada perkara nang bagus kada tahu. Jadi kita sangka bagus saja tuh. Bisalah urang mati tadi, matinya kada baik. Tapi kena waktu sesudah disumbayangkan kah atau diduakan matinya bisa jadi baik, bisa itulah. Itu di zaman sahabat sudah ada tuh. Ujar Nabi, bila nang mamadahakan baik itu batiga, sapan jadi baik. Kalau badua pang jar sahabat, sapan jadi baik. Kada batakon lagi nah sahabat tuh, kanya-kanya saikung aja pang nya kada batakon lagi. Nah, jadi bagus saja kita waktu manyumbayangi urang mati itu napa? Isyhadu ala hadzal mayit min ahlil khair jar kita. Jar makmum barataan khair. Berapa ikung manyambat itu? 40 labih. Maka talu kali 40, tiga wali jar biasanya tuh. Kan bagus banar tuh. Ini doa termasuk nang didoakan oleh Habib Abdullah bin Husain bin Thohir kalau kada salah, nang di syair sidin. Apa kata-katanya tuh? Nang waras apa, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, jar Allah teh. Farrij 'alal muslimin, wakhtim bi ahsan khitam. Ya Allah. Husnul khatimah ya Allah. Idza danal insiram, apabila parak mati. Wa hana hinul himam, wa zada rasyhul jabin. Nah, itu maksudnya. Wa zada rasyhul jabin. Di sini nah, jabin ada. Ada paluh nang itu manyatakan bila urang rasyhul jabin, iraqil jabin, itu bagus matinya. Ada nang manangis malihat urang mati. Kanapa jadi manangis? Inya sudah salamat, matinya husnul khatimah. Kita pang jarnya han gitu. Jadi saudara-saudara kita nang sudah mendahului kita nih matinya husnul khatimah, untung sudah. Tinggal kitanya haja lagi tuh matinya kaya apa kita. Maka itu kaina tulah finalnya iblis lawan kita waktu sakaratul maut. Itu liwar abutnya jarnya. Kadada saabut itu seumur hidup lawan kita atau berurusan kadada. Kababang bahasa gitunya tuh. Sampai-sampai jarnya ditawarinya banyu, handak banyu? Handak jar kita. Tapi jarnya akui, ujar iblis tuh, akui aku inilah Allah Ta'ala aja, Tuhan ikam. Mun maakui ya kita parlu banyu barataan. An pinanya tah. Kalau palajaran-palajaran pulang tah. Bila urang sakaratul maut atau urang garing itu sunat diminumi. Apabila inya kaina maminta banyu jarnya, wajib nang mandangar di higa itu napa memberi banyu. Jadi kalau urang sakaratul maut siap-siapakan banyu. Hausnya luar biasa. Bahkan kata-katanya itu napa? Seandainya lautan barataan dikumpulakan, sungai dikumpulakan barataan, sumur dan mata air lain-lain dikumpulakan, tumpahkan ka mulut inya, habislah hausnya, kada. Hausnya luar biasa. Makanya bagus ketika bailang urang-urang sakaratul maut itu napa? Nang dibacakan Yasin lawan Suratul Ra'd. Karena Suratul Ra'd itu kalau kada salah mempermudah dicabut roh Yasin supaya jangan kehausan. Nya bursiahnya tadi, dijurunginya tadi, handak banyu kah handak. Akui aku Tuhan, iih jar kita. Tinggal beuntuk aja misalnya, iya am sudah mati su'ul khotimah. Nah, makanya kita meminta lawan Allah Ta'ala, mudahan barataan kita, keluarga kita, keluarga kita, jiran kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah.